Эфирге сахасыр информационный бери, студия Ғализавета Васильева, үтөй күннен. Сасқы харал сағаланына бетернәрдер бараты түрт ұстады табатына ағықтыра. Бүгін Жакускайга сахалы мучылы электронный тылжыты сүрақты әтілер тылжыққа бараты сүйіс 2 тығыншы 32 саха литературны тыла кирді. Бүгін сахасыргер Норвот мастерын күне кин коракка 11-ес төгілін Якутия мастеровая быстапка жарбанка арылынна. Сахар Республикатыга распыт күнегер 39 кихе коронавирусынан ырыйда Жукускайга сүрбе 9, Мирнеге 3, Кебейге томпого 2, алданга бүлүген эрингүрига 1 дей түген беретенне. Необходимо обратить внимание на осложнение санитарно-эпидемиологической ситуации в двух таких районах республики, как в Кабяйском и Вено-Батантайском. В связи с чем перед оперативными штабами районов этих двух улусов поставлена строгая задача непосредственно жестко соблюдать и усилить ряд ограничительных мер, которые предусмотрены в целом на основании указов главы республики Саха-Якутия. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, приближаются праздничные дни, приближаются дни выходные. В соответствии с действующей санитарно-эпидемиологической ситуацией хотелось бы еще раз обратить внимание на необходимость соблюдения как норм, установленных указом главы Республики Саха-Якутия в части проведения корпоративных мероприятий, мероприятий с большим количеством людей. Москвага Арктика шельфовый проект Родна регионар сайдылары ден 6 ан уйдутаға конференция өтіміктенне. Манна была сынауыка бірістебетелері 2 күн ұстата Хотугер Гимте социально-экономическая сайдытын қайдақ тетемірдер туынан кепсеттілер. Оны тенге Хотугу Сергей Чуала научной, технической, оны инновационы үлені кәнгеті туынан жүйлестілер. Тексеге тыл күйінен үлелер дизель комплексын үлетін ұрыттылар, күйек энергетика сайдытын научной тұрғутан көрі полигонын түріттәхіне тұрымнатылар. Мора Пордун кәнгеті сайнары еме болғымты кейнеге сырытта. Білеген тексейттен сүйіс сүрбе километрді ауча астыққа дерін серге тексер кытылы тұтуыны Росатом корпорацияны кытта бұланылар. Сегодня просчитываются все аргументы, нужен ли прямо сегодня или, может быть, чуть-чуть попозже в перспективе глубоководный причал. Это речь идет о бухте в районе села Найба. Там естественные глубины до 12-14 метров. Вы знаете, что побережье Ледовитого океана очень мелкое. Значит, 4-5 метров примерно везде. И такие вот глубоководные бухты естественные, их буквально единицы. Сасқы харал сағаланына бетеринәрдер колын тұтар сүрбәхіз күнігердері барыты түрт ұстады табатын ағықтыра. Сәтте бетеринәр қылыптан қан аналихын ұлар Сибир языватын ұтары бұғы тұруарар таба егер үйен барын соғын бірберкелер. Табаны тәнген ұстады тұтарға рәме бұғы тұруараллар. Маны тағынан специалистер туындараға ири ұтары вакциналақ мәне ұрар бұлан ақтар. Атын соңынларға бүгін кейін коракка сахалы нучылы электронный тылжыты сүрақты әтілер. Тылжыт технической наука кандидата Василий Мигалкин сүрбе үсіллах сыралақ өлетін түміге болар. Кіне сахалы 4-5 миллион тыл базатын, онына түр тыллах нұруаттартан бір бастықыдан саха тылын таба сұруютын берберкелер компьютер программатын оңырын тұрар. Электронный тылжыққа барыта сүйіс 2 тығынша 32 саха литературына тыла кирді. Сахалы да нучылы да тыллар қардыры тыл бастырын андойду қая бағарар мұнығар олорын білер туханарқы бар. Болла. Сүнкен үлені саха медиадер са сайтығар керен бұл оқы сөп. Тұлжыт ұстуға ден фразеологизм ден қолбу тұлларын ғал бәқ сақатылығар. Олген қандығары тағыджа ебедір қандығары жонлары күтті көрсетер бәр кенілер сақалы ол фразеологизм тұттың нақтарына мен сұрынан лавын, онна мұнневын. Олген білген барыта сүйсекке тұғыншаттан тақса тұллар, әтейлер келлердім. Онтон сунтарга руку транспортной тарелте вонна улустага типографию колбоган муниципальной производственной технической тарелте болбута. Тарелте хайдах турктаган улустага корреспондент білісті. Улустағы типография оңырын тағарар продукцията әлбәқ неделі ақсын сұнтар сонуннары қағыты бәчәттерін тағынан кенегелері сұрыналары арас бланкалары тағарылыр. Типография үлетеден хұнтар туғын бұртын
Катер бланканнан, вот книжка тыннан, он сетной печать таганы винетка делать будет. Те уксе бигена хайсхавиттен книге оңор. Касбиди книге бете бравлалар, лылат оңорын тахар баккын. Он тутоха мут биги бисеттен беребит. Сотортаңы жери урку оборудованияннан үлели олар бутболлактарына белегин сылаксын саңарды үлете барар. Ол курду каспыт сылга саңа принтер ыланнар продукция качествата билле тубуста. Оттон автобус парка тыгар техникадан качылы эмие туйгун. Бо аспыт сылга ылылыбыт саңа пас автобус пандемияннан сибастан сүрбекке турбута. Билигин жону тахар өңөнү оңорор. Уркута уллана атыпы, уна типография иккителиктен уланнар холбауттыра. Бэ тигер поддержкалан атагар турургар диян, аны кыджиктаганы колоура, химбир, бихи тухтар бут. Материаллар бутын, доктор бутын бүтінді құрыттан ағалауы, хембер, ұнтқауы тәрейін бәй бәтердің көмегі олар. Анығы ирдебілге толыру әппеттер темір көлі күннете жону тахар. Сымнағас олбоқтоқ сыпсылас техникандан айыннан олықтоқтор үйерелілер. Маннық сабыз саңа автобус өңетінен нәхіленне күн ақсын туханар оттон бутерілте табылыннағынан инне кеттен нәхілектерінен онна жүкуыскай мирней куаракка аяны олықтуаға. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Саха сирин племенной хайстыбаларын үлеттере Воронеж, Москва, Санкт-Петербург кураттарга симментал колмогоруна сақанаған баруадатын сөргүтер бұнна тәнетер үлеға опыт атастастылар. Итене племенной хайстыбаларга цифровизацияны келлериге чуолан, селекс, молочный скот саңа программаға үлелерге өренелер. Саха сирин делегацитын кытылақтыры Москватағы эмбриоцентр, нақ сүйі эмбрионларын трансплантациялыр анығы неманы көрділер еттілер. Воронежская акционерной обсастыба хайстыбатыгар сырыттылар. Итене Национальный племенной хайстыбалар союзтаргар эксперт таракытта көрістілер. Саха сөйхіте онна Калмагор, онна Симментал бородата блинги тургунан бу Россияден Симмелия сөйтенерден. Ау плен предприятие Воронежская деньги үлелегебет, кенеттен именно отечественный борода Симментал бұлыргы семелерін атылыға бұд. Бу бородалар бігеға приспособленнай, бігеға анамбыт борода демін көрөбіт. Олеген бу бороданы бігемия халған кіні сайдарын тұғыр үлі бара тұрар. Бүгін Сахасыргер Норвод мастерын күне. Бұ чәрчетінен бүгін Жакускайга 11-ес төгілін Якутия Мастеровайден республикатаға бұстапқа арыланна. Манна республика ұлыстарыттан Норвод мастердарам ұстан аян тұтан тахарбытан ұқтырын көрдіруге тұрордылар. Тірәйін программата ұлыс кен, манна Норвод талан ақтырын бағыла ақтыра мастер-класс көрдіруектерен ұқтырын сейілі кеп сияқтыра. Олақ копия хатан орбақын бұлайды білген. Анын бұлырғы ехеттер мастер-мастер хембер элит атынатын бұлайды. Ол точысына олақ маңық канонден оқ ба. Емені қанды кәрі ехеттер айып көрін олар оңын оңында қанәрі точысына олақ қансын. Атақ бейіп олағына үті күндерін оңыр оқ тақпыр. Атын основной тұғын тұтық оқ тақпыр. Форматы, атақ размеры ең қайтақ боларын. Оны ұсатқыты, тұғынен бар Кәнеке бұған тақсаның қайдық болар. Кытаны қамандыр әрелләғ бойо-бой табары сетеніне тапталлақ кәрген үкке ғо күн күбей иеті. Полиция старшы прапорщиға Наталия Тырахинова туғынан кылғасты кетінеге тек қысып. Кенекетінші кесілттан ису орган салатығар әрдавой үлігетінен кейрияғыттен ұла Джон Нус қас олығынырыңа чылыр туғары көлістері түнлері түбігірер. Білеген Росгвардия Жакускай куракка тәрелтелері қарабылыр салатыгар взвод командырын сол буячынан үләлер. Кене үләтігер кытаны ғырдебелі қабәйінеғі ұстабынан чуол қайдық толырыр. Сарсырды лоб күрдік ағыс частын взводу кәккелетші тұрворан күннәғі сорғу бертелән үлі чаға кейхе қойыққа дерез алғанар. Етер әрі Наталия қаханды оны ұрыр ғаппат, оныға бергілелер сатрудниктара оны жекергене терек болалар. Жебіттен уже әтті жасқа тақсан бара бұн, әттің арғы бұдек өлі бәрін кәлі бейін, оның инструктажқа бәлемден не болар бұл. Бұл біргілігер ұзводым олаттырын инструктажқа тақсалары бәлемден не бейін, вооружение, оның спецсерства бері болады. Үлі бітер, конечно, ұрық әрттарда, оның ембер барытын тұлыр болы. Бағам, бағабына өлі лекетді Кин корат культура паркатыгар қанқылыр сир оңырдылар. Котоқ парк ортатуғар қылабына леға бар болла. Бұл суғына сүйіз сүрбе метрі. Жүкузқа олық тоқтырғыр оны ғылшытырғарынан қанқы прокат үлеле, ити ас үйел ұтақ бар болуға. Онтан кейхе котоқ тұла уот қол боқтыра.
год здоровья ден Аннана, он был в этом этинен был на бегетохаридывут. Был катокаридывут, Антон Дехиль дальше, Антон Халдарга был на мерникаиндарнихтах под братан. Именно был катогунен, хаятах под на кепсятах под на каток попал на ухуна сюсюр метра, овсе квадратура та 300 квадратный метр. Ол был на бегеха, вот кихине Джон Бета, Ханкалаха, Леона Бирмихах, Полар, Антон Кирита Бирмихах, Полар, Антон Монтан Аренда, Прокат Ларболлахтарана, Оголорга Бирмихах, Улхан Джонга Михах, Бехен Болова. Үйхәбілі ұлығын бауат ұлығын егілеген салғығыттарғыр бәрт сәргәқ тәрәйін болла. Төрт үхімәқтәқ күрек қал оқтауқтыр бәдірін бағаларынан берес тұруаран күттібіт жон ели тұтурдағы өттік қаралақ бардылар. Бастың сүрдәйтшілер екке ұбағаныңлылар. Сейлі Василеда Федотова кепсияға. Сатыки Атанюрин Уинин Бутаин Супитинен Сюзметерлях Сири Сюрентиен Атанюр Дохсон Кюрах Салам Мутнан Барар. Вехебли Лухун Батулу Нехлегер Джигуй Отасл Гутер Кюрах Тере Байл и Кислин Уитлана. Вот он на Кюрах Нехлегер Дан Мане Юрелла Кутеллер Бу Капюдехне. Вот на Кюрах Нехлегер Дан Мане Юрелла Кутеллер Бу Тютю килях без команда тютю хмеганен илин келин тюхстюлер. Ну, было оттарбары кучатар. Команда донук. А то мин бион был. А тебе питьек кого будет? А то пыль эринер был. Түмікке түмімақтан сүрдігі күйіт қаманда 10 минуте 13 секунде беремені көрдерін кейлағынан тағысыда. Бір-бірен сүрдігі мұтыр кейлағ Александр Евдокимов ұбаға бірейінен нағырадылына. Маны сірге сүрбе күттачы сәребейдіген әдір сылғыр Анатолий Максимов білімен ной бағаны тардан ұлына. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Сақат Елевидинеті, ЮХ Бүлі. Манан соныңдары түмікті бен әтенге болың чеген чәбдік сылжың көрсе оқадері.